Nabi tersebut. Fatawalla anhum, berpalinglah kamu daripada mereka. Kalau sudah mereka tidak mahu menerima hidayah, ditunjuk ayat disampaikan, nasihat disampaikan, mukjizah ditunjukkan juga, tak mau juga beriman, peringatan demi peringatan tidak mahu mereka terima. Fatawalla anhum, berpalinglah kamu daripada mereka, jangan peduli dengan mereka, jangan hiraukan mereka. Yauma yad'u da'i ila syai'in nukur, mereka yang bersikap degil tidak mahu beriman akan tiba masa bila disuruh oleh Israfil ketika meniupkan sangkakala. Yauma yad'u da'i ila syai'in nukur, di hari ketika yang memanggil akan memanggil peristiwa yang begitu menakjubkan, begitu dahsyat kejadiannya, yaitu peristiwa hari kiamat. Yauma tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa taran nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna adzaballahi syadid. Gambaran hari kiamat ini. Katanya orang yang orang yang sedang menyusui babynya, seorang ibu menyusui anaknya, boleh mencampakkan itu anak tanpa dia sadar. Yang mengandung boleh melahirkan dengan terpaksa tanpa sadar, karena dahsyatnya apa-apa yang peristiwa di hari kiamat. Kamu nampak manusia seakan-akan hilang akal, sementara ia bukan hilang akal, tetapi dahsyatnya adab Allah Subhanahu wa taala. Khusy'an absaruhum, mata mereka itu khasyi'atan absaruhum, mata mereka terbuka ke atas itu tak boleh nak berkedip pun. Dahsyatnya apa yang disaksikan oleh mereka dalam Al-Quran, takutlah kamu kepada hari yaman tataqallabu fihi al-qulubu wal absar, mata itu sudah terbuka melotot lebar melihat dahsyatnya apa yang berlaku. Faham tak? Kita kalau tengok apa-apa musibah yang berlaku di dunia ini yang dahsyatnya, kita kalau tengok dekat screen, kalau melihat peristiwa itu dahsyat, kita punya mata itu tak berkedip fokus gitu. Itu baru berlaku di tempat lain, dan itu kita tengoknya daripada daripada screen. Macam mana orang yang ada di tempat itu, macam mana hari kiamat yang lebih dahsyat. Ajaran Allah wa iyyakum min hauli yaumil qiyamah, amin Allahumma amin. Fatawalla anhum yauma yad'u da'i ila syai'in nukur, mereka punya sikap degil, tak mau beriman. Kau jangan peduli kepada mereka, tunggu waktu yang akan datang kepada mereka. Ini perbuatan mereka membantai kaum muslimin, tajwid, tak bagi perubatan masuk ke Gaza, makanan dipersulit, border pun dikawal dengan ketat, 1001 alasan yang digunakan, ya kan, menunjukkan kedegilan demi kedegilan. Tak ubahnya apa yang mereka lakukan ini yang terdahulu pun lebih kurang sama. Mereka dahulu orang-orang Yahudi diseksa oleh siapa? Oleh Firaun, kasih lapar, dibunuh, diperhamba, macam-macam. Benda yang sama dia buat, apa yang Firaun buat kepada Bani Israel dulu, hari ini mereka pun buat kepada kaum muslimin. Tak ubahnya Firaun kita punya zaman sekarang juga. Dihidupkan balik sunnahnya Firaun, menindas orang, menekan orang tanpa memandang orang sebagai manusia, dikatakan dia sebagai binatang, tak ada harga, tak ada nilai. Mereka yang hanya mendakwa ada sebagai manusia yang istimewa lain daripada yang lain. Siapa yang lantik mereka untuk berkata demikian selain daripada hawa nafsu mereka sendiri? Mereka create satu terminologi yang dijadikan sebagai keyakinan agama. Nahnu abna'ullah wa ahibba'u, kita ini anak-anaknya Allah Subhanahu wa taala dan kekasih-kekasihnya Allah, maksudnya yang disayanglah oleh Allah Subhanahu wa taala. Mengatakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita ini kalau dimasukkan neraka sekejap je, 40 hari, lepas tu kita masuk surga semua. Kan ada perjanjian kan dengan Allah Subhanahu wa taala, ada perjanjian kan dengan malaikat Malik 40 hari je. Daripada mana mereka boleh berkata demikian? Dalam Quran diceritakan demikian mereka punya kata-kata. Kita pun kalau buat salah, bantai orang, bunuh orang, apa semua ini masuk neraka sekejap je, lepas tu masuk. Mereka tidak tahu hatta satu saat di neraka itu, kalaulah 40 hari juga, kalaulah pikir masuk neraka sesaat itu macam pergi hotel bintang 5 ke. Hawa nafsu mereka, Allah, ini dahsyatnya dan bahayanya orang bila
belenggu dengan hawa nafsunya. Iyyakum wattiba'ul hawa wa tulil amal. Hati-hati kamu daripada dua, mengikut hawa nafsu dan panjang harapan. Amma ittiba'ul hawa fayadhillu 'anil haq. Orang yang mengikut kepada hawa nafsu berpaling daripada kebenaran. Tak nampak apapun juga. Wa amma ittiba'ul hawa fayunsi al-akhirah. Orang mengikut hawa nafsunya atau panjang harapannya akan melupakan hari akhirat. Yauma yad'u ila syai'in nukur. Dalam kita menyikapi orang-orang yang degil, dalam dakwah ini kita perlu menyampaikan peringatan dengan nasihat, dengan hujjah, dengan berdialog. Tak bermanfaat hujjah, tak bermanfaat nasihat, tak bermanfaat dialog, fatawalla anhum. Tinggalkan mereka. Jangan duduk dengan mereka, jangan sibuk dengan mereka. Khallu. Apa sebab? Yauma yad'u ila syai'in nukur. Nanti akan jumpa, nanti bila tiupkan sangkakala oleh Surafil, mereka akan melihat apa hukuman yang akan diberikan oleh Allah kepada mereka, yaitu khusya'an absaruhum yakhrujuna minal ajdathi ka'annahum jaradun muntashir. Khusya'an absaruhum. Di hari kiamat nanti bila ditiupkan sangkakala yang kedua, tiup sangkakala dia akan berlaku dua kali. Sangkakala yang pertama untuk mematikan semua makhluk, baik makhluk yang hidup di atas muka bumi atau makhluk yang hidup di alam barzakh. Jadi yang ada di bumi akan dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Arwah yang berada di alam barzakh juga dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan tak ada yang hidup daripada semua makhluk. La malaikat, hatta malaikat Israfil sendiri pun juga. Malaikat Israfil yang tiupkan sangkakala akan dicabut nyawanya. Oleh siapa? Oleh malaikat maut. Ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala, siapa yang ada baki yang belum mati? Kalau tak ada ya Rabb kecuali saya seorang, malaikat maut. Cabut oleh Allah Subhanahu wa taala nyawanya malaikat maut. Hatta malaikat maut pun akan merasakan kematian. Katanya malaikat maut mengatakan, kalau tahu dahsyatnya bagaimana sakitnya sakaratul maut, mungkin aku tak sampai hati nak cabut nyawa manusia. Wa ja'at sakaratul maut bil haqq dzalika ma kunta minhu tahid. Pada saat itu Allah Subhanahu wa taala berfirman, limanil mulkul yawm. Sekarang siapa yang punya kerajaan? Siapa yang berkuasa? Siapa yang yang maha mentadbir? Masih semuanya tak ada, yang kekal hanya Allah Subhanahu wa taala. Khusya'an absaruhum. Mereka ketika dibangkitkan pada tiupan sangkakala yang kedua dalam keadaan khusya'an, hina pandangan mereka. Tahu macam mana orang kalau dibawa, digiring dalam keadaan dia bersalah, dia tunduk macam tu. Khusya'an absaruhum, mereka tundukkan bawah itu. Hina. Yaum yakhrujuna min al-ajdath, keluar daripada kubur-kubur mereka, ka'annahum, umpama jaradun muntashir, umpama belalang yang keluar. Tahu kalau belalang yang keluar kalau bertebarannya belalang di musim-musim tertentu, kalau kita tengok National Geographic itu kan, langit itu boleh kawasan ini tertutup dengan banyaknya belalang, pandangan pun tak boleh nampak, terlalu banyaknya belalang. Macam tu manusia bila bangkit daripada kubur nanti. Ka'annahum jaradun muntashir muhti'ina ila da'i muhti'ina musri'in, yakni segera merespon seruan. Itu kan ditiupkan sekakala dibangkitkan, masing-masing akan bangkit daripada kubur di mana mereka dikuburkan. Yauma tubaddalul ardu ghairal ardi, bumi akan diubah oleh Allah. Manusia akan dibangkitkan juga daripada tempat mereka dikuburkan, bumi juga. Cuma bumi masa itu bukan lagi bumi ada hijau, ada pokok durian, ada pokok nangka, wala ada anggur, wala tengok tanaman-tanaman yang indah, masih halas. Bumi ini kosong, la ada tumbuh-tumbuhan, wala ada air, wala laut, wala sungai, wala bangunan, wala gunung. Bumi itu bulat, tak ada apa-apa pun yang lebih yang tinggi dari kelas. Daripada situ masing-masing akan dibangkitkan oleh Allah daripada kuburnya. Mereka yang pertama bangkit adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
ana awwalu man tanshaqqu anhul ardu yaumal qiyamah. Saya adalah orang pertama yang akan bangkit daripada kubur nanti di hari kiamat, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam Al-Qur'anul Karim ada surat Az-Zumar, wasiqal ladzina kafaru ila jahannam zumara. Orang-orang kafir akan digiring. Kalau digiring itu ada yang kawal. Tak boleh lari, mau lari kemana? Tak ada. Kawalan yang tak pernah dilihat dalam mana-mana kawalan yang ada di atas muka bumi dulu dan yang akan datang. Walaupun sekarang ada drone, walaupun sekarang ada kamera, walaupun sekarang ni boleh tahu orang di bawah tanah kedalamannya itu berapa, bom boleh jatuh, boleh kena kepada orang itu dengan kedalaman itu. Kecanggihan teknologi yang ada sekarang ini tak ada apa-apanya dengan bagaimana kawalan yang sangat ketat nanti di hari kiamat daripada para malaikat yang ditugaskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang yang kufur akan digiring ke neraka, orang beriman akan digiring ke syurga oleh Allah Subhanahu wa taala dengan diperintahkan para malaikat untuk menggiring mereka. Muhtiina ila da'i yaqulul kafiruna hadza yaumun asir. Orang-orang kafir akan mengatakan ini adalah hari yang sulit, hari yang susah. Lihada ya ayyuhal muddathir qum fa'adhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur wa la tamnun tastakthir wa li rabbika fasbir fa idza nuqira fin naqur fadzalika yawma idzin yawmun asir 'alal kafirin ghairu yasir. Fadzalika yawmun asir. Subhanallah. Fadzalika yawmun asir. Yang mengatakan yawmun asir ini Allah Subhanahu wa taala. Yang mengatakan asir ini maksudnya sukar, sulit. Yang mengatakan sulit dan sukar ini adalah Allah Subhanahu wa taala. Kita kalau berhadapan dengan kesulitan, kalau budak umur masih remaja, mungkin kesulitannya itu adalah untuk beli motor contohnya, atau kesulitannya itu untuk bayar iuran sekolah contohnya. Kalau orang yang lebih tinggi lagi dia punya kedudukan, beli motor kecil je, mungkin sulitnya nak beli kereta contohnya, atau nak bayaran yang lebih tinggi lagi. Semakin orang itu semakin tinggi dia punya kedudukan, melihat masalah-masalah yang ada di bawah kecil je berbandingkan dengan masalah dia di atas, ya kan? Ini perbezaan manusia dalam menilai sulit itu berbeza satu dengan yang lain, berdasarkan dengan pengetahuan dan penilaian mereka tentang perkara yang sulit. Tapi kalau mengatakan sulit itu Allah Subhanahu wa taala. Nak digambarkan, nak mengukur ilmunya Allah untuk kita boleh paham sulit yang dimaksudkan Allah itu apa? Siapa boleh memahaminya? Selain daripada kita hanya memahami betapa dahsyatnya keadaan waktu itu, sehingga Allah Subhanahu wa taala mengatakan fadzalika yaumun asir 'alal kafirin ghairu yasir. Semoga Allah lindungi kita daripada yaumun asir ya rabbal alamin. Khushan absaruhum yakhrujuna min al-jadati ka'annahum jaradun muntashir muhti'ina ila ad-da'i yaqulul kafiruna hadza yaumun asir. Akan digiring masing-masing pergi ke padang mahsyar, masing-masing akan berada di padang mahsyar. La ada pakaian yang menutup, wala ada gelaran, wala ada VIP punya line, tak ada. Tak ada VIP line, wala VIP, wala apa masih, semua khalas. Mereka masing-masing dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, wa kulluhum atihim yaumal qiyamati abda, atir rahmani abda, semua datang sebagai hamba. Masih. Saya dulu ada jabatan, saya dulu banyak pengikut, saya masih dulu di dunia. Sekarang masih. Masing-masing datang dengan sendiri. Tak ada orang datang dengan peguamnya. Tak ada orang datang dengan pengawalnya, dengan dia punya pengawal pribadi wala masih khalas. Masing-masing bawa diri. Kullu nafsin bima kasabat rahinah illa ashabal yamin. Fahimtum? Muhti'in ila ad-da'i yaqulul kafiruna hadza yaumun 'asir. Masing-masing akan menunggu giliran untuk berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang dihisab susah, yang menunggu untuk dihisab pun juga susah. Yang lepas dihisab masih ada lagi beberapa perkara yang perlu untuk dihadapi. Falhasil nas'alullah al-'afwa
wal afiyah wassalama fid dunya wal akhirah.